Magpasalubong. Yan o, merong mga ganito. Ayan, thank you po. O, alin daw gusto? Alin gusto? Talaga yung Meron pen. dito, chocolate. Ay, wow. Ay, ayan. Malaki. Ay, ito mo, babayadan niya po. Babayadan. Bili. Bili. Akin na to. Yung, Akala mo naglalako. yung, Naglalako. Binili. yan. Ano sabihin mo? Sabihin mo, thank you po. Dahil thank you. Thank you. Say thank you. Thank you. Thank you. Ay, sabi niya, binili ko man, di ko man din ano. Binili ko man to. Ito pala to. Ayan, Say thank you na dali. Thank you po. ayan, o. Oh. Thank you. Uy, ate, mag-thank you, ate. Thank you. Thank you po. Ngayon lang ulit kami tumakakain. Ay, ngayon na lang doon siya ulit makakain. Thank you, te. God bless.